Siyakwamkela kwesinye isiqendu sikaSiyayinqoba SHAP. Masike sive ukuba abadlali bethu basiphathele ntoni namhlanje. Selani buseza nobunye. Kamva, awuqonda ukuba wonele noko ngokukusela. Iphe yakho yesihlanu le. Khawuphole baby, ndingasela utywala ndisela nepilisi. Kuba ungaseli wena loo nto ayithetha uba mandingonwabimi. Bubomi bakho, ngumzimba wakho. Benisitsho nje qha. Anzusela kakhulu ma. Masicelebrate. Kamva ndiyagoduka mna ngoku. Ndicela utata uzondilanda. Khawuhlale mani, zagodisa ngokwam. Hayi awukwazi, unxilile. Seyinangu notata. Kelly, sowulungele uhamba? Ewe tata. Tata umzamo, uKelly usazawuhlala ithutyana. Usele ibhiyezi ngapha? Bubuyatha ke obu kamva. Ndimdala ndingaka nje. Ngongaseli into kule meko ukuyo. Ithetha ukuthini ke loo nto? I-HIV treatment ayidibani nje notywala. Tata. Yantle loo nto. Ngoku wonke umuntu uyayazi. Yiloo nto kanye le ibangela ukuba ndingafuni ukuphinda ndisele amayeza am kwakhona. Ngoba abantu basoloko besithi mandingonwabi. Ubunxilile. Ndicela nihlise umoya nonke. Ndinesizathu sokuba ndimcela aze apho sisivuyokazi. Sisi, ndicela uchazele wonke umuntu malunga nokusela kotywala ne-ARVs. I-drugs nokuxhatshazwa kotywala kungabangela indlela yokuziphatha eyingozi. Njengokwabelana ngesondo ungazikhuselanga. Ayindim ke lowo. Uqinisekise ukuba ayingowenyani. Yenza i-immune system yakho ibe buthakathaka, ingabi namandla, futhi imosha nesibindi. Futhi, ukuba uxhaphaza utywala neziyobisi, uzibeka ecicini lokungalandeli irutini yokusela amayeza akho. Futhi, ikwakwandisa kwanengozi ye-side effects. Uyabona, ndikuxelele, awusele xa uthatha i-treatment ye-HIV. Eneneni ungasela, kodwa ngokuzilinganiselela. Ndikuxelela. Kodwa ukunxila ube yipapa ayikho kuzilinganiselela. Enkosi sisivuyokazi. Ukuqala unyango lwakho lwe-HIV okanye ukufumana ulwazi oluthe vetshe, sithumele uWhatsApp ku-079 258 7642 okanye uye kwi-Facebook page yethu @Siyayinqoba SHAP.